lastik yakaya güzel video çıkıyor. Bununla lastik yakabiliyorsunuz mu? Aa sen de. Elektrikli arabayla. Daha yakarım. Ama biz bununla yanmıyoruz. Siktir lan. Alın lan bunu. Bundan bir bak olmaz ya. O zaman köprüye hadi. Topla lastik yakacaklarmış. Reis bu kadar abartmaya gerek yok. Yani anladık sen tehlikelisin, tehlikenin içinden geldin. En tehlikelisi de sensin. Top lastik yakacağını söyledi. Bakalım yakabilecek mi? Yakar mı acaba? Oğlum ağırlık olursa hiç yakmaz bu sefer. Kanka 50 kişi bindiniz ha. Sarar mı? Hadi o zaman. Çok güzel yaktı. Kanka mümkün değil yakaman ya. Tamam şimdi. Hop! Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Baba bırak lastiği falan bırak ama sen doğru evine git. Lan İsa. Kanka hadi görüşürüz binin arabaya. Lan İsa aklım çıktı lan. Dedim ha girecek şimdi.